Hola a todos, en este video vamos a ver cómo desactivar los sonidos y las vibraciones de respuesta táctil en Tecno Phantom 5. Para esto abrimos los ajustes, luego buscamos la pestaña Sonidos y Vibración aquí, bajamos y lo primero que hacemos es aquí abrir Vibración táctil. Simplemente la desactivamos. Podemos salir, tras eso tendremos que bajar y entrar aquí en opciones avanzadas y aquí desactivamos tonos táctiles. Y ya, es todo. Muchas gracias por ver el vídeo, déjanos un like y suscríbenos. Hasta luego.